OK. Na sha caˇ ve a kaꞈ liˇ k'oˆ taˍ ve. OK, ga la ka la mehˍ yehˬ ve pa taw. OK. Awˬ leh ga ka cawˇ. Chaw maˇ jaˇ leh ka oˇ ve chi maˇ taˍ liˇ g'a ngaˬ a lo taˍ oˇ la maˍ le leh, chi chi hk'a leh suhˍ teˇ miˇ leh, hk'e k'o chi te ve a oˬ. Ngaˬ saˍ laꞈ hoꞈ tuˉ maˇ cawˬ leh ngaˬ maˇ ka te taˇ dawˇ. Ngaˬ oˇ hk'e ca miˇ laˬ ca oˇ, a hk'a chawˇ ka leh k'oˆ laˇ leh maˍ liˇ g'a, chi awˬ hk'aw liˇ ka gaˇ ve leh, laiˉ g'aˇ liˇ k'oˆ g'a ka la k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ hk'e yaˇ miˇ a ciˉ lehˬ, awˬ yaˇ miˇ hk'e maˇ cawˬ mehˍ. A ciˉ g'awˇ laˬ yaˇ nyi liˇ hpu awˬ hk'aw lo dawˇ maw ve lehˬ, yaˇ nyi ve a nyi teˇ yanˇ hteˇ a nyi henˇ yuˬ awˬ, Hkriꞈ yaˇ leh k'oˆ ce a shu ve k'oˆ ce, yehˬ chi teˇ yanˇ hteˇ awˬ Christian sufferings k'oˆ ce, Hkriꞈ yaˇ leh k'oˆ ce g'a tuˬ g'a hkanˍ ce leh k'oˆ ce a nyi teˇ geh dawˇ g'a yaˇ oˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ leh k'oˆ ce g'a tuˬ g'a hkanˍ ce. Nawˬ kaˇ laˇ ve teˇ hkawˇ shiˍ naˍ maˇ shiˍ naˍ lehˬ, the world lehˬ no pain no gain k'oˆ ce shaˍ laˇ. Kaˇ laˇ ve teˇ hkawˇ dawˇ lehˬ, do you know the word no pain no gain? No pain no gain k'oˆ yaˇ, maˇ haˍ naˍ la leh maˇ naˍ la leh ve, maˇ teˇ tsuhˇ la leh paˇ ha maˇ cawˇ la ve, iˍ la mvuh la maˇ g'a k'oˆ ce. No pain no gain k'oˆ ve lehˬ, hk'e ve a nyi Hkriꞈ yaˇ nyi chi ve tawˇ hkawˇ nyi chi teˇ maˇ ha ngaˬ mawˬ jaˇ htaˇ a yiˆ jaˇ lawˬ. No pain no gain k'oˆ ve lehˬ, maˇ hpanˍ laˬ haˉ leh maˇ naˬ jaw laˬ haˉ ve, iˍ la mvuh la tuˬ maˇ g'a maˇ te g'a ce. Hk'e awˬ k'o g'a hkanˍ law shaˍ. Oˇ k'o g'a hkanˍ leh g'a naˬ leh g'a te yanˇ htaˇ teˇ hkeh ve teˇ hkeh g'a yuˬ htaˇ, iˍ la mvuh la ce awˬ hk'aw lo geh te yaˇ oˬ. Teˇ yanˇ suhˉ leh laˇ leh, iˍ la mvuh la k'o successful life lehˬ, successful financial ve teˇ hpaˍ lehˬ, iˍ la mvuh la hpu hpawˇ iˍ la mvuh gaˇ, awˬ to liˇ iˍ la mvuh gaˇ, maˇ heˆ ce awˬ k'o g'a hkanˍ e shaˍ. G'a hkanˍ law mehˍ. Chi ve cawˬ dawˇ ngaˬ teˇ yanˇ, no pain no gain leh k'oˆ ve dawˇ ngaˬ teˇ yanˇ htaˇ, a viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi Laˇ huˍ yaˇ leh maˇ k'oˆ, mehˆ tcuh yaˇ lehˬ, a heh yaˇ maˇ k'oˆ, Laˇ chaw leh maˇ k'oˆ lehˬ, miˇ Laˇ huˍ tawˇ leh htaiˇ miˇ geh ce, naˍ la maˇ naˍ la, naˍ g'aˇ ce, naˍ jaˇ lehˬ, k'oˆ kehˬ maˇ cawˬ teˇ pehˇ ve, yaˇ liˇ g'a mawˇ ce mehˍ. OK, hpu maˇ cawˬ leh g'a taˍ piˇ teˇ pa taw leh, yaˇ g'a mawˇ ce. Lehˬ yaˇ mawˇ leh la tuˬ ce le, awˬ bon maˇ daꞈ ve, nawˇ mawˇ ve bawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpaˇ mawˇ awˬ teˇ kaˇ ce ce, awˬ mvuhˇ ma awˬ teˇ kaˇ ce ce, awˬ hpaˇ mvuhˇ ma liˇ hpaˇ daꞈ hu liˇ cawˬ ce mehˍ. Lehˬ, miˇ htaˇ te Laˇ huˍ ve, htaiˇ miˇ Laˇ huˍ te htaiˇ miˇ geh ce, naˍ jaˇ mawˇ k'awꞈ mawˇ hk'aˇ g'a la ce, hpu maˇ cawˬ la maˇ g'a yehˬ yaˇ g'a mawˇ ce, awˬ pa awˬ yaˇ g'a hpaˇ daꞈ ve teˇ g'aˇ teˇ kaˇ ce pa taw awˬ mvuhˇ ma, awˬ hpaˇ mawˇ g'a hpaˇ daꞈ ce awˬ yaˇ, awˬ yaˇ g'a hpaˇ daꞈ ce awˬ ce cawˬ ve yaˇ oˬ. Lehˬ, nuˇ a taˇ dawˇ nuˇ hk'a pehꞈ la ce, paˇ ha la ce la ce, g'a dawˇ heˍ ve teˇ pawˆ pawˆ ve, pehˇ te leh g'awˇ ve teˇ g'aˇ ce le, nawˬ g'a hpawˇ leh na hk'aw k'awꞈ bawˇ piˇ ce le, cawˬ yeˬ k'oˆ ce lehˬ, liˇ paw ca paˇ e ngaˬ ve awˬ ce maˇ cawˬ lo, na hk'aw kehˬ lo, ka leh shaw shehˍ ce nawˬ bawˇ leh lehˬ, hk'e ve awˬ, teˇ g'aˇ ce teˇ g'aˇ nuˇ maˇ jaˇ, iˉ laˬ heˆ ve teˇ moˍ liˇ na g'awˇ lehˬ, hk'e laiˉ moˍ laiˉ moˍ, Laˇ huˍ te htaiˇ miˇ la le, naˍ jaˇ sheˍ, no pain no gain lehˬ, G'uiˬsha paw gaˇ yaˇ pa taw leh lehˬ, htaiˇ miˇ la e teˇ yanˇ htaˇ yaˇ nyi, ve a ceh baˇ chaw k'o htaiˇ miˇ la e teˇ yanˇ htaˇ maˇ naˍ laˇ. Naˍ ce mehˍ. Hk'e lo hk'aw gaˇ ve miˬ zeˇ k'oˆ chaw lehˬ, hkuˇ ku leh te laˬ ce, awˬ pa liˇ maˇ tawˆ e ve mawˇ ve, a kaˉ yuˬ k'oˆ ve miˬ kuˬ yuˬ kiˇ ce lehˬ, a suhˉ liˇ shu pehˍ ce, g'aˇ liˇ vaˇ liˇ shu caˍ ce, hk'e liˇ shu k'oˆ ce, vaˇ awˬ na k'oˆ ma tuˬ pehˉ te te ce, awˬ yaˇ caˇ peꞈ dawˆ leh caˍ ce ngaˬ yaˇ lehˬ, awˬ ceh maˇ ve, teˇ g'aˇ ve a kaˉ laˇ ve hpu teˇ nyi ve heˍ dawˇ g'a caˇ ce. Hk'e maˇ k'oˆ ve awˬ, paˍ laˇ teˇ hpaˍ leh awˬ suhˍ teˇ hpaˍ caˇ leh maˇ oˬ, vaˇ maˬ hk'aˇ hk'aˇ te yuˬ ve leh dawˇ leh caˍ ce. Hk'e le a nyi maˇ shiˍ leh a ve teˇ g'aˇ g'a ca ve hk'e g'a ve lehˬ, awˬ caˍ ve a g'oˇ le yaˇ yuˬ leh hteˇ leh caˍ leh awˬ chu leh henˇ ve naˬ g'uˇ ma te leh naˬ ve yaˇ cawˬ lehˬ, naˬ jaˇ mehˍ. Lehˬ mvuhˇ hk'aˇ nawˬ siˉ mvuhˇ g'a nawˬ htaˇ k'oˆ shu nawˬ yaˇ miˇ geh ca kiˇ gaˇ lehˬ, siˉ mvuhˇ g'a nawˬ yaˇ miˇ geh tawˆ yaˇ cawˬ yaˇ lehˬ, suhˉ ceh hawˉ lo miˇ laˬ lehˬ, ceh leh k'oˆ miˇ laˬ te le, awˬ suhˉ awˬ taˍ k'awꞈ shehˆ htaˇ k'oˆ lehˬ, awˬ yoˬ hpehꞈ bawˇ jaˇ lehˬ, hpehꞈ bawˇ jaˇ. Hk'e le, htaiˇ miˇ te leh coˬ kaˇ laˇ miˇ la ce liˇ maˇ naˍ laˇ. Naˍ ce mehˍ lehˬ, maˇ mawˇ cawˬ ve maˇ liˇ shaw hk'oˆ hk'a leh mvuhˇ miˇ k'oˆ yaw. Ngaˬ liˇ henˇ ve hpaˇ g'aw la ma hpehꞈ laˇ lehˬ, nuˇ la nyi tcuhˉ kuˬ ce teˇ k'oˆ piˇ ve haꞈ k'oˆ g'a hk'oˆ leh maˇ lo, awˬ luˇ hk'oˆ te leh a cawˬ lo faiˍ g'a te ve ce mehˍ lehˬ, oˇ, nyi ehˉ hpu ca lo ngaˬ k'oˆ ce, nyi ehˉ hpu g'a caˇ ve ngaˬ naˍ taw g'a caˇ ve maˇ mehˍ, nyi ehˉ le, uˬ hk'e te dawˇ leh pehˬ la ma le k'oˆ kaꞈ heˍ ka mi ve lehˬ, ca gaˇ ve, heˍ ka mi ve yaw. Awˬ ceuˬ maˬ liˇ maˬ dawˇ ve a nyi maˇ mawˬ g'a ve. Chi ve naˍ chi mehˍ, chi ve suhˍ kaˇ laˇ miˇ gaˇ liˇ, awˬ hk'aˇ ve awˬ hk'aˇ yuˬ leh tehꞈ laˬ leh hk'e gaˇ k'o g'awˇ nyi mehˍ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ. Ngaˬ hui k'o k'oˆ leh paw sha ve mehˆ hk'awˇ liꞈ hu te tawˆ la leh, hk'awˇ yuˬ tehꞈ laˬ leh, gaˇ hpawˇ leh mehˍ k'oˆ leh naˍ jaˇ. Lehˬ, maˇ naˍ leh kaˇ laˇ miˇ la leh a nyi liꞈ hk'e te awˬ moˍ awˬ chi cawˇ leh, kanˍ cawˇ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˇ leh, awˬ ve cuˇ yiˍ cawˇ leh shehˆ nyi mehˍ awˬ naˍ jaˇ ve teˇ hkeh la mehˍ awˬ mvuhˇ leh g'a la mehˍ awˬ, try to be Americanized parents teˇ chaw. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ lawˇ k'o liˇ chi liˇ cawˇ, naˆ mvuh naˆ hkuˇ liˇ te, taˇ nuˬ liˇ te, shu geh ka liˇ te, laˇ a heh teˇ hpaˍ leh mehˍ suhˍ k'oˆ ve, laˇ oˬ liˇ suhˍ oˇ lo lehˬ maˇ chehˇ la ceˇ. Lehˬ awˬ htaw ceh maˇ chehˇ ve, mvuhˇ awˬ hawˬ teˇ htaˇ chehˇ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ bon liˇ k'o leh, laˇ oˬ k'oˆ ve hk'aw liˇ shu hawˉ lo maˇ chehˇ la mehˍ, oˇ leh ca paˇ kaꞈ ve nawˬ lehˬ yawˇ radio station awˬ hk'aw lo lehˬ, hk'e ve ngaˬ k'oˆ yaw naˍ jaˇ ve leh a meh ve hpehꞈ la laꞈ sheh cawˬ dawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ poˍ chehˇ shiˍ teˇ hkeh awˬ hk'aw lo geh yaw kaꞈ maˇ te le hpu g'a caˇ sheˍ lehˬ hpu g'a sheˍ hk'e ve, a miˍ maˇ ca g'a, a kanˉ maˇ ca hk'oˆ ve lehˬ, a htoꞈ caˇ gaˇ le g'aˇ kuˬ shiˍ, caˇ gaˇ ve g'aˇ kuˬ shiˍ lehˬ, awˬ shehˍ leh caˇ gaˇ ve awˬ shehˍ leh, k'o mehˆ nyi caˇ gaˇ k'oˆ lo meh nyi le g'a caˇ sheˍ lehˬ, ca dawˇ maˇ dawˇ hkeh taw maˇ te a, a miˇ htaˇ awˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ la leh k'oˆ ve nyi chehˇ lo g'awˬ, Hkaˍnanˍ mvuhˇ ve awˬ htaꞈ awˬ piˇ htaˇ Yeˍsuˆ chehˇ sheˍ ceˇ. Lehˬ caˇ hpawˇ liˇ ciˇ shiˍ awˬ shiˍ leh maˇ k'oˆ, a htoꞈ leh maˇ k'oˆ, Hkaˍnanˍ mvuhˇ ve teˇ ceuˬ maˇ dawˇ ceˇ nyi ve awˬ htaꞈ awˬ chehˇ sheˍ ceˇ. Oˇ, yoˬ jaˇ, yoˬ jaˇ, yoˬ jaˇ, G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ce leh, nyi heˆ nyi hk'e taw piˍ ve kaꞈ yaꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ, a moˍ naˉ lo mvuhˇ naw ma lo hkawˇ taw piˍ tuˬ nyi shiˍ laˇ. Maˇ shiˍ meh. Teˇ hawehˇ htaˇ kaꞈ taw maˇ chehˇ, mvuhˇ naw ma lo k'ai ve hk'e htaˇ maˇ loˍ a-oˬ, a ve teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ geh co co chehˇ la leh yawˇ ve awˬ viˉ hawˉ lo nyi la leh teˇ ve le, le hkawˇ ka leh mvuhˇ naw yiˇ yiˇ leh te ce. Laˇ hu teˇ hpaˍ k'oˆ ve hk'e ce maˇ maˇ piˍ leh ce, ngaˇ liˇ maˇ ca bawˆ ve, ngaˇ liˇ maˇ ca bawˆ ce maˇ teˇ hkawˇ piˍ leh ce nyi chehˇ ve, awˬ bon shiˍ k'o chehˇ oˇ ve a, a ciˉ k'awꞈ shaˉ k'oˆ yaˇ kaꞈ ca maˇ yaw ve a lehˬ, maˇ piˍ maˇ te a. Kaꞈ maˇ te a htoꞈ leh ngaˇ dawˇ shaˍ caˇ gaˇ ve ngaˇ caˇ ve ce, bawˆ e ce leh paˇ kehˬ mvuhˇ tuˬ nehˉ tawˆ la te caˇ gaˇ ve bawˆ e ce lehˬ, hk'aˬ lo a htoꞈ te caˇ gaˇ ve bawˆ e ce teˇ chaw leh, caˇ tuˬ maˇ loˍ ce hk'e dawˇ lo a, dawˇ bawˆ gaˇ bawˆ leh dawˇ shiˍ gaˇ shiˍ k'oˆ ce, awˬ ti mui hpehꞈ ve. Hk'e ve a meh a nyi, Hkriꞈ yaˇ teˇ chehˇ chehˇ awˬ hk'aw lo teˇ tcuh teˇ nu leh leh a nyi, hpehꞈ bawˆ chehˇ chehˇ, na gu chehˇ chehˇ, hpawˇ mehˍ chehˇ chehˇ lehˬ, tuꞈ hkanˍ chehˇ chehˇ lehˬ, mvuhˇ teˇ hpaˍ a nyi, mvuhˇ teˇ hpaˍ shaw yuˇ pawˆ laˬ lehˬ, awˬ hpaˇ mawˇ mvuhˇ ma dawˇ yaw mvuhˇ ma, awˬ hpaˇ mawˇ chi pa awˬ yaˇ paˍ awˬ yaˇ miˇ henˇ daꞈ ce teˇ kaˇ, peˇ teˇ kaˇ hpaw ce lehˬ, maˇ cawˇ maˇ daꞈ ce, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn pa taw leh pa ha nyi teˇ hk'e, teˇ nyi ma mvuhˇ naw ma gaˇ ve pa ha nyi chaw hk'a te leh teˇ hpaˍ shaw pawˆ daꞈ leh shaw tsuhˇ daꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shehˍ yuˬ leh te le, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˍ hk'a taw ca maˇ tuˬ ce. Piˍ yaˇ ve leh maˇ dawˇ nuˇ hpehꞈ ve awˬ leh teˇ hpaˍ, na laˬ ce, mehˆ yiˇ tawˆ laˬ ce lehˬ, pa ha cawˇ laˬ ce, na gawˇ laˬ ce, awˬ ceuˬ ve shaw mehˉ ve leh G'uiˬsha ve awˬ bon a nyi htaˇ lo maˇ jaˇ ve pa taw, oˇ hk'e maˇ k'awꞈ dawˇ hpehꞈ ve ce. Hk'e ve nawˬ leh ngaˬ ve teˇ hpaˍ a meh a shaˉ teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo ve tuꞈ hkanˍ chehˇ g'a chehˇ sheˍ yaˇ. Nawˬ bon sheˍ bon te yaˇ pa taw leh awˬ ve awˬ na hk'a daꞈ sheˍ ve tuꞈ hkanˍ chehˇ sheˍ yaˇ. Bon te yaˇ pa taw leh lehˬ, Hkriꞈ yaˇ pehˇ pa taw leh, shu kuˇ sheˍ, shu mocking, gossiping lehˬ, kuˇ kiˇ g'uiˇ kiˇ leh shu duˬ dehˬ kiˇ Yeˍsuˆ haꞈ duˬ dehˬ kiˇ hk'a shuˍ, a nyi Hkriꞈ yaˇ duˬ dehˬ kiˇ sheˍ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Lehˬ, bon maˍ htaˇ maˇ maˍ leh teˇ maˇ g'a lehˬ, yawˇ ve lehˬ sheˍ ve awˬ cawˇ ve shaw leh maˍ k'ai pa taw teˇ pehˇ bon saˍ laꞈ maˇ dawˇ cawˇ sheˍ, teˇ pehˇ Sunday school maˇ dawˇ cawˇ sheˍ, bon maˍ Sunday school maˍ hk'e le lehˬ, oˇ hk'e htaˇ a nyi jump around teˇ maˇ g'a leh liꞈ hpu awˬ tawn cawˇ ve, awˬ tawn shaw leh maˍ ve pa taw shu maˇ dawˇ cawˇ sheˍ le, laiˬ g'a cawˬ ve yoˬ. Lehˬ, kuˇ kiˇ g'uiˇ kiˇ chi hk'e leh oˇ hk'e leh k'oˆ ve, mvuhˇ teˇ hpaˍ a nyi Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a meh a nyi hpawˇ mehˍ chehˇ yaˇ g'a hkanˍ chehˇ sheˍ yaˇ. Oˇ a nyi htaˇ teˇ cawˬ hk'a shuˍ, shu dawˇ leh a k'oˍ tawˆ leh a geh htaˇ oˇ hk'e shuˍ maˇ te le a meh a nyi Hkriꞈ yaˇ te chehˇ sheˍ yaˇ a nyi hpawˇ mehˍ chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo a nyi g'a chehˇ chehˇ sheˍ yaˇ oˬ. Lehˬ, G'uiˬsha k'o kanˉ te sheˍ naˬ sheˍ a htoꞈ le maˇ caˇ cawˇ k'oˆ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ ve lehˬ maˇ caˇ cawˇ maˇ caˇ cawˇ k'oˆ ve laiˉ ceuˬ a nyi ceuˬ caˇ leh k'oˆ ve hk'e le a nyi leh teˇ g'aˇ ve maˇ caˇ cawˇ sheˍ awˬ ca hk'a pehꞈ cawˇ sheˍ yaˇ. Dawˇ cawˇ sheˍ maˇ dawˇ cawˇ sheˍ lehˬ, hk'e ve k'ai te awˬ te le a nyi maˇ k'ai cawˇ sheˍ awˬ te laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ teˇ hpaˍ a nyi chaꞈ ngawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Hkriꞈ yaˇ oˬ lehˬ tuꞈ hkanˍ jaˇ sheˍ yaˇ oˬ. A meh ve teˇ tcuh awˬ hk'aw lo maˇ mvuhˇ shiˍ taˇ lehˬ, Afghanistan lo missionary teˇ shaˉ nyi g'aˇ yuˬ leh miˬ guiˬ hkui laˬ ve ceˇ. Missionary teˇ shaˉ nyi g'aˇ yuˬ leh miˬ guiˬ hkui laˬ ve ceˇ. Ve yuˬ leh yehˇ hkiˬ sha leh maˇ cawˇ dawˇ ve tuˬ awˬ pon le, think 2 weeks ago leh you have to get it. Facebook hk'aw lo mawˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ email te leh, bon g'a lo mehˍ leh, missionary te shaˉ ve yaˇ geh leh te chehˇ ve bon yaˇ hpehꞈ ve pa taw te laˬ ce shu G'uiˬsha leh dawˇ a ce leh k'oˆ sheˍ g'a kaˇ yaˇ leh, a nyi bon g'a lo sheˍ, ngaˬ nyi bon lo sheˍ yaˇ oˬ. Chi pa taw leh, bon yaˇ te ve pa taw pa taw leh ISIS teˇ hpaˍ le, chaw a tawˆ sheˍ bawˆ sheˍ, a miˬ laiˬ pawˆ laiˬ pawˆ lo leh, hk'e le a miˬ a ce hkehˇ paˆ leh, hk'e miˬ guiˬ sha le, Hkriꞈ yaˇ te pa taw leh g'a tuˬ a hkanˍ yaw ce laiˬ kaˇ cawˬ sheˍ yaˇ oˬ. Sometimes God allow to suffer to order that they might learn the secret of obedience. A nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ g'a hkanˍ ve, a htoꞈ le, g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ tuˬ k'oˆ pa nawˬ a Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hkanˍ tcuh cawˇ ve, nawˬ chi g'a hkanˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ kawˆ hkehˇ sheˍ, kawˆ na sheˍ leh pa maˇ cawˇ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ secret obedience hpehꞈ ve te leh leh, yawˇ a liꞈ leh k'awꞈ yuˬ ve liꞈ leh ve, yawˇ hk'aw lo kawˆ chehˇ ve tehꞈ teˇ pawˆ pawˆ ve, nawˬ Hkriꞈ yaˇ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ hk'aw lo g'a hkanˍ sheˍ ve cawˬ sheˍ yaˇ oˬ. Nyi ma taˇ mvuh sheˍ. Yawˇ a obedience leh secret obedience cawˬ g'a tuˬ, nawˬ leh ngaˬ teˇ pawˆ pawˆ ve tuˬ hkanˍ sheˍ ce, nawˬ leh ngaˬ hk'a lo g'a sheˍ yaˇ oˬ. A nyi tuˬ hkanˍ sheˍ gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi nyi ce a nyi hk'a k'oˆ ve na k'o ce leh, teˇ pawˆ pawˆ ve G'uiˬsha lo ha tuˬ hkanˍ cawˬ la leh hpehꞈ k'awꞈ cawˬ la.